Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno itinā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno itinā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno itinā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno itinā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno itinā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno itinā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno itinā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno itinā saccavajjena tathā me hotu sabbadā.